Hanefhaḽa nṱha tshivhanga nṋe nda mbo ḓi zwi humbula nga ṅwe nḓila, no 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 no, ndi khwine ndi tse hafha hafha hangei phanḓa a zwi nga tshimbili zwone, no a zwi nga lugi hangei phanḓa. A ndi tou tsa, ndi ḓo fara thekhisi dza murahu. Tshelede ndi tshelede, tshelede ndi tshelede, ri ḓo shuma iṅwe. Ndo no badela tikwana, a ndi tsi ndi ḓo dovhola lwendo. Nda mbo ḓi ri, vho ḓiraiva, ndi khou tsa hanefha. Zwezwi ndi tshi ndo sedza haningei phanḓa, oh, thekhisi khou ima hafhaḽa phanḓa tsini na bus stop iḽani yo tsela matsa. Oh, hu khou tselia sole. Ndi he sole ḽi khou tsa mulandu kani ḽi dzula fhano? Oh, vha mufumakadzi a vha khou tsa na ṅwana. Ndo ri hai, a zwi tsha mpha ṱhoho hezwi, a zwi tsha mpha ṱhoho. Ḽa tsala soko ima, nda ḽi sedza, ḽa ntsedza. Hai, ha ḓa thekhisi sa gonya ḓoroboni, iṅwe mbilu ya ri humela ḓoroboni. Nda ri hai, thi humeli, ndi ya ṋamela thekhisi, ḽiṅwe ḓuvha ḽo to imela zwiṅwe mani. A i to swika fhaḽa ḽia ḽi na ḽone ḽi khou imisa, ḽa dovha ḽa ṋamela. Yes, na mara fhethu hu khou itea mini na vhana vhashu? Hu khou ḓa, hu khou itea mini? Hu khou bvelela what is mini hafha fhethu? Hu khou bvelela what is happening? Hmm?